Wil je afkoepen? Amisa Kuhenda komt onder de verschil tussen VDC of criminele inlichting dienst. We hebben VDC internamente otro costo. Nos me stel je een criminele inlichting dienst in Hollandes of bijvoorbeeld in het papamento. En ze zien dat je een consumer enforzaat. Maar we staan onder een foco aan het. Kijk foco kon het move en fona para bij een intelligentie. Een aspect van je, een ander aspect van je. Tambe naturalmente, te parti, kom je te keren. Iedereen zei meteen dat tambe den diena ki ku partio nacional papa di je. Ami te keren, en zei si usme papa di je. Pas kolgang bij keer dat habri mas de stress die meer dia tambe. Kaminda eure ei, het bij juda sigur den kita. Hopen dan voor die kaya, dota nanku e mas tipo di la misa enseñanza, educación, la enseñanza me inta porta un combinación de educación, e curriculum ta queda pa escolmes, ando non sa quere e nanu sa bai kumisa haña, e parte preventivo, e pe parte repressivo, non sa papi di mas castigo, mas pisa, peso nanku ta comete peccoria. Ma sa danke, signor Humphrey Davila. Timia, ora non sa papi di criminalidad. Mas sobre o costume outro, então me tem que pensar, engle pobreza botar combater com formação e entrada, pero criminalidade resultado de uma situação mental, emocional de uma comunidade fora de balance. Então esse é identificar que botem com um hobby que escuta ocasione, bo meio ambiente, bo me saber trazer riba je, botem com trazer riba boa ensinança, botem com trazer riba barrio. Facelifting, die bobario, diferente kosten. Men, tabo als je zei, botingo binko un manejo di bienestar general pe pueblo ki, y botingo laga hasi un nul meeting, tabo sa kiko te prioridad nan kuting, undo botingo stat, pone prioridad accidente ribaje. Si bobay bisa ku pobreza ta combati, ta origen di criminalidad, anto mita bisabo dia amelante de un barrio provo, no ta tingo pi criminalidad. Que men di, eseida, net contrario, el estado mental, emocional de la comunidad aquí me se pone prioridad arriba allí. Muchas gracias. A sobre el señor Alex Rosario. Bueno, a mí te quiere que VDC tiene un rol importante para Hunga en la parte de prevención de crimen, pero una cosa que no se olvida como mandatario está, como mandatario no también me se da un buen ejemplo. ¿Qué buen ejemplo hago como mandatario está dando? Si abo bira minister anto bo na pa sa screening. Si ba bira minister anto bo ting koneksyon ng ku rep ng kriminal in mafioso. Ku ba bira minister anto bo na kumpli ko regla di paga balasting. Ke mensyon ng ban realisa ku nos como mandatario aki, nos tambe ting un posisyon di duna ejempl. I nos ta kere den parte di represyon, nos ta kere ku lo kwal nos mesehasi ta duna prioridad na atraco, prioridad na violencia doméstico, demasiado gente mue tabira víctima de violencia doméstico y también nos me se pone prioridad riba e parte de quiebro de casa de gente. Anto botinco subi e pacans, y no solamente. Danke para vos reacción, no está indiferente desde Calanta durante el contexto de el señor Gerrit Schotter por mí, no, señor Wills. Un punto chiaro, diciamo. E che tal? Se identificare come avvisa. Forma bene, fammi bene, forma che mi avvisa come campagna e non stiamo in età. Teggia su noi, che nel momento non è che acaba, ma sopra solamente 45 minuti fammi per vai sera. Ok, donami un chance per votare un diritto che tu rotto, non si mi sa che non si può tenere perché devi votare un diritto di un minuto per tu mi despedire e raccomandare che non arriva una foto che abbiamo ora. Bom, me quero recordar mais importante, se nós não um cruzada mais importante de experiências quando acaba nós temos 2 anos de um país cosol para nós vai escolher representante não de povo, gente não que tem que tá capaz, na primeiro lugar, gente não integrou e gente não que por servir o povo aqui e não está bem e depois bem proclamada mesmo como dono de cosol. Se é mais importante para dia 19 de outubro, já vier no ouro, ora vai depositar, vai escolher parlamentário nan gente na ribelista nan tanto seguro pabo por tem garantia com manhãs que Deus quer ora nan dentro de um parlamento tanto servidor de pueblo. Mas danke mes, nós só desejar político nan éxito ni sucesso de campanha força si que bem na hora de dizer e desejar tur força cuida vo curpa. Nós também bem com bem aqui para nos acabar de reorganizar, para nos bem com nossa reação arriba e ponto com nosso cabipapi agora. Senhor, dá-lhe mais a danque. Nós também bem com bem aqui.